Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, kita sudah tuntung membicarakan tentang Isra wal Mi'raj daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh-oleh Isra Mi'raj nang terutama adalah sambahyang lima waktu. Dan ini nang paling penting untuk kita ingat-ingat, untuk kita perhatiakan. Karena sambahyang lima waktu adalah tiang daripada agama kita. Nang apabila tiangnya ini baik, maka baiklah seluruh agama kita. Apabila tiangnya rusak, runtuh, maka rusaklah seluruh agama kita. Sesudah peristiwa Isra wal Mi'raj, hampir-hampir kadada lagi batambah daripada orang Makkah nang masuk Islam. Tatinggal nang karas-karasnya haja lagi. Sampai-sampai mereka melihat macam-macam mukjizat. Kalau sebelum itu, orang-orang kafir Quraisy itu menantang lawan Nabi. Artinya, kalau ikam bujur-bujur Nabi, bujur-bujur Rasul, coba pang minta mukjizat. Sebagaimana nabi-nabi nang dahulu ada baisian mukjizat. Ujar Nabi kita, itu tasarah Allah Ta'ala aja, bukan aku nang berkuasa. Lalu mereka kada percaya. Tetapi sesudah peristiwa Isra wal Mi'raj, itu dinampakakan Allah macam-macam mukjizat. Salah satunya nang paling terkenal itu adalah terbelahnya bulan. Jadi ketika mereka mendustaakan jua lawan Nabi kita, ujar Nabi kaya ini nah. Kalau misalnya kena aku nih membelah bulan, luar biasa tantangan Nabi lah. Hakun lah ikam baiman? Hakun, ujar barataan. Nah, lalu pas malam bulan purnama, lalu bakumpulanlah orang-orang kafir Quraisy. Lalu Nabi berdoa kepada Allah, lalu barataan melihat bulan itu terbelah dua. Dan itu bukan hanya disaksiakan oleh orang-orang nang ada di situ sabujurannya itu. Itu disaksiakan oleh seluruh dunia nang memperhatiakan pada malam itu. Nah, dan turun itu bulannya turun sampai mendekati gunung. Jaka itu tuh artinya ada gunung di situ, lalu kelihatan sabalah di sebelah kanan gunung, sabalahnya lagi di sebelah kiri gunung. Jadi ada di antara catatan-catatan kuno, ngarannya catatan-catatan bahari itu ada nang di atas batu, wah itu tulisan di Cina. Nah, ini tulisannya bahasa Cina pang tuh, cuma jaka bahasa kita terjemahnya tuh, ini peristiwa ditulis pada saat tahun bulan terbelah. Nah, artinya mulai di Cina orang melihat, ada jua di India ditemuakan orang catatan bahari. Nang isinya kaya itu jua tadi, ini tulisan ditulis pada tahun bulan terbelah. Nah, dan dilihat itu tahunnya sama dengan peristiwa terbelahnya bulan di zaman Rasulullah. Nah, tetapi napa ujar orang-orang Quraisy tadi tah? Dasar tukang sihir. Nah, kaya itu aja, itulah artinya tadi nang tatinggal nang karas-karasnya aja lagi, nang kada hakun baiman. Laqad haqqal qawlu ala aktsarihim fahum la yu'minun. Dipadahakan Allah sudah, memang ditetapakan kebanyakan daripada orang Makkah itu adalah kada baiman. Lalu Nabi kita berusaha untuk mencari dukungan atau menyebarkan dakwah itu orang-orang nang di luar daripada Mekah. Nah, macam-macam usaha Nabi. Di antaranya nang sudah kita pelajari, Nabi kita pernah ke Taif. Nah, dengan harapan mudah-mudahan orang Taif hakun menerima agama Islam. Lalu dari Taiflah kena tersebar agama Islam ke seluruh dunia. Nah, ternyata malah orang Taif menolak. Ada satu pemimpin daripada satu suku kabilah nang besar, Tufail bin Amr dari suku Daus di Yaman, itu masuk Islam. Nah, lalu dilajari oleh Nabi agama, lalu diutus ke kampungnya supaya maislamakan kaumnya. Ternyata ngalih banar sakalinya. Lambat. Kaitu jua Sayyidina Abu Dzar. Itu dari Bani Ghaffar atau Bani Ghifar. Itu masuk Islam. Lalu disuruh Nabi bulik untuk menyeru Bani Ghifar itu masuk Islam. Ternyata lambat jua. Nah, kedua-duanya ini, baik suku Daus tadi ataupun Bani Ghifar, itu datang Tufail bin Amr tadi ke Madinah. Karena ketika Nabi sudah lawas di Madinah, hanyar datang membawa kaumnya masuk Islam berataan. Kaitu jua Abi Dzar Al-Ghifari ini membawa kaumnya sesudah Nabi di Madinah. Ada lagi suku-suku nang lain di waktu musim haji, terutama itu nang didatangi oleh Nabi kita. Ada Bani Sa'sa'ah ngarannya. Itu satu kaum, satu kelompok nang besar jua. Lalu pemimpinnya itu didatangi oleh Nabi. Ujar Nabi, "Aku ada nang handak kusampaiakan, hakun lah ikam mandangarakan?" "Ayo," ujar orang itu tadi, ujar pemimpinnya tadi. Maka dibacaakanlah oleh Nabi Al-Quran. Nah, lalu tertarik orang itu mendengar Al-Quran. Lalu ujarnya, "Hadangilah di sini," lawan Nabi. Lalu didatangi, lalu inya mendatangi kaumnya. Lalu dikisahakannya, "Aku tadi mendengar bacaan nang luar biasa." Lalu napa ujar kaumnya? "Menurut pendapatku kita masuk Islam aja sudah, kita umpatan aja." "Kami," ujar anak buahnya ini, ujar rakyatnya, masyarakatnya, "tasarah pian aja, pian pemimpin kami, napa ujar pian kami siap." Lalu orang ini datanglah kepada Nabi. Ujar orang ini, "Kami siap masuk Islam dengan syarat, kaina apabila ikam mati, aku pulang nang jadi pamimpin." Nah. Ujar Nabi, "Ini lain urusanku, itu urusan Allah nang menantuakan siapa nang menjadi pamimpin. Yang penting kita ini bilanya sudah masuk Islam, masuk aja sudah, tasarah Allah Ta'ala aja lagi diulahnya jadi pamimpin kah kada kah." Nah, lalu orang ini ada penyakit ngarannya di dalam hatinya, yaitu penyakit hubbul manzilah, katuju jadi pamimpin. Nah, lalu menolaklah inya. Ujarnya, "Amun kada kawa kaitu, aku kada masuk Islam dan kaumku pun kada bulih masuk Islam." Nah, lalu gagal tadi Bani Sa'sa'ah tadi. Ada lagi di antaranya nang ditemui Nabi nang ganal-ganal aja nih lah. Bani Syaiban ngarannya. Bani Syaiban ini di Irak sabujurannya andaknya, jadi bubuhan Irak lah. Itu banyak banar jua orangnya. Didatangi oleh Nabi pamimpinnya. Sama dibacaakan oleh Nabi Al-Quran. Yang dijelasakan tentang agama Islam. Tertarik jua ini pemimpin Bani Syaiban ini, tertarik jua lawan agama Islam. Bahkan Nabi merencanakan, ujar Nabi, kalau ikam hakun masuk Islam, kemudian karena masyarakat ikam, rakyat ikam hakun masuk Islam, aku siap untuk pindah ke Irak situ. Dan orang Islam kena hijrah ke situ. Lalu dari situlah kita menyebarkan agama Islam ke seluruh dunia, karena aku disuruh Allah kayak itu. Nah, ujar pamimpin Bani Syaiban ini ngarannya Musanna ibnu Harisah. Kami siap saja berperang kalau memang perlu berperang, berdakwah dan sampai berperang sekalipun membela agama ini siap. Dengan catatan, dengan syarat sabuting. Jangan sampai kita melawan negeri Persia. Nah, karena waktu itu ada perjanjian damai antara kaumnya itu dengan negeri Persia. Persia itu di Iran, jadi batatai. Itu kerajaan terbesar waktu itu di Persia. Jadi amun melawan Persia kami kada umpatan, karena itu artinya kami ada hubungan diplomatik lawan itu. Ujar Nabi, ini agama Islam ini harus diterima secara total, kada ada basasyaratan apa-apa. Nah, lalu ujar Musanna bin Harisah tadi, maaf kalau kada kaya itu kami kada masuk Islam. Dan ada beberapa lagi nang pada dasarnya tadi ngalih mencari orang nang masuk Islam ni ngalih banar. Di antaranya ada nang hakun tapi syaratnya macam-macam. Bahkan ada nang langsung menolak aja, belum napa-apa lagi. Hakun lah jar Nabi aku bapandir, aku handak membacaakan ayat Quran. Indah jar aku, indah mendangar. Ada nang kaya itu langsung. Jadi inilah kesulitan Rasulullah tuh di dalam dakwah tuh, memang kaya inilah perjuangan. Menyebarkan agama Islam itu sulit, menyebarkan agama Islam itu berat. Yang tetapi nang ngaran Allah Ta'ala itu pasti ada pertolongan datang dari Allah. Nah, di antaranya nang sudah kita bicarakan pada minggu nang lalu itu ada enam orang daripada suku Khazraj nang berasal dari Yasrib, ngarannya waktu itu Yasrib, Madinah. Nah, inilah nang pemuda-pemuda inilah nang hakun masuk Islam. Ketika Nabi mengisahkan lawan mereka itu tentang agama Islam, dibacaakan Nabi Quran, itu mereka sama-sama berkata, inilah nang dijanjikan oleh orang-orang Yahudi. Nah, kaya itu jadinya ta. Nah, sababnya jalan situ. Orang-orang Yahudi membicarakan bahwa zaman ini zaman Nabi. Kaina akan datang seorang nabi dan kami akan mengikuti. Lalu kalian akan kami perangi, ujar orang Yahudi nih, lawan suku Aus dan Khazraj. Madinah itu ujar tabagi tiga. Jaka dibagi tuh kurang lebih rata-rata itu sepertiga saurang menguasai, Yahudi sepertiga, suku Aus sepertiga, suku Khazraj sepertiga. Terjadi peperangan luar biasa antara Aus dan Khazraj. Dan di dalam peperangan itu barataan tokoh-tokoh utamanya matian. Jadi tokoh Aus habis mati terbunuh, suku Khazraj pun habis terbunuh. Generasi pertama itu habis, tinggal generasi kedua dan ketiga seterusnya aja lagi. Itulah peristiwa nang menyambut kena kedatangan Nabi, artinya peristiwa nang terjadi sebelum hijrahnya Rasulullah. Itu terjadi peperangan nang disebut Perang Buas. Jadi Perang Buas itu adalah perang antara Aus dan Khazraj nang menghabisakan seluruh tokoh-tokoh. Sehingga pada waktu itu kadada lagi penguasanya. Nang ada ini nang anum-anum cuma mulai berusaha untuk mencari kekuasaan. Tamasuk Yahudi. Yahudi pun handak banar jua mengambil kekuasaan, cuma tadi inya masih imbang aja kekuatan. Nah, di situlah nang ujar Yahudi, kaina akan datang seorang nabi di dalam kitab mereka. Kaina nabi itu diusir oleh kaumnya, Dan inya akan datang ke Madinah, ke tempat itu. Nah, lalu kaina kamilah nang akan menyambut Nabi itu, kami nang akan menjadi pendukungnya, kalian akan kami bunuh sebagaimana terbunuhnya kaum Ad dan Samud. Kaya itu selalu dipandir-pandir oleh bubuhan Yahudi ini. Artinya walau kami cuma sepertiga, malawan bubuhan ikam dua pertiga, kami pasti menang karena Nabi lawan kami. Pertolongan Allah pasti lawan kami. Kami mesti ditolong Allah, ikam mesti kalah berataan. Nah, lalu ketika mendengar Nabi kita tadi, suku nang baanam ini, nah, ini nang dijanjian, ini berarti Nabi nang dipandir-pandir Yahudi, ayo kita bedadahulu jadi pengikutnya. Nah, lalu berimanlah enam orang ini. Nah, lalu ketika bulikan ini ke Madinah, ini mamandir pulang lawan kawan-kawan di Madinah. Nah, pada musim haji itu datanglah 12 orang. Bahkan di antara enam orang nang pertama itu cuma lima nang datang, berarti tujuh orang sudah bertambah. Nah, jadi sabujurnya 13 jadinya, nah, cuma saikung kada umpat bahaji. Nah, inilah nang 12 orang inilah nang secara sembunyi-sembunyi bertemu dengan Rasulullah di Mina. Nah, di satu tempat nang bernama Aqabah. Nah, di situ kalau di Mina itu kena paluntaran nang terakhir atau Jamratul Aqabah. Di situ bahari ada gunung. Nah, di gunung itulah, di higa gunung itulah bakumpul Nabi beserta dengan 12 orang tadi. Lalu barataan ini, ya, nang balima tadi sudah mengucap dua kalimat syahadat, nang batujuh ini pun mengucap dua kalimat syahadat pulang di hadapan Nabi dan mereka berbaiat ngarannya. Nah, berbaiat kepada Rasulullah. Berbaiat itu berjanji. Jadi Nabi nang malajari, lalu mereka mairingi. Nah, baiatnya itu alla tusyriku billah, bahwa mereka tidak menyekutukan Allah. Kemudian berbaiat untuk tidak mengerjakan maksiat-maksiat, kada bazina, kada membunuh dan lain-lain, kada apa lagi, dan melaksanakan sambahyang. Untuk melaksanakan agama nang dilajarakan oleh Nabi. Nah, lalu tuntung musim haji, tuntung bahaji, nang 12 orang ini meminta kepada Nabi supaya dikirim seseorang nang malajari mereka agama di Madinah. Nah, inilah ketika mereka bulikan, itu Nabi menyusupakan di antara rombongan orang-orang Yasrib. Sebenarnya bukan hanya 12 ini, banyak lagi inya orang-orang kafir pun bahaji jua. Cuma di rombongan ini ada 12 orang nang masuk Islam. Dan bahkan di situ dikirimakan oleh Nabi sahabat nang bangaran Mus'ab bin Umair. Dan bahkan ada lagi satu lagi keluarga Nabi, yaitu sapupu daripada Siti Khadijah nang bangaran Abdullah ibnu Ummi Maktum. Abdullah ibnu Ummi Maktum ini buta. Nah, tetapi hafal Quran. Artinya, ya, walaupun Quran belum lengkap lagi itu, napa apa nang diturunkan oleh Allah kepada Rasulullah itu sudah dihafal. Mus'ab pun kaya itu jua. Jadi dua orang ini sebenarnya hafal Quran. Nah, lalu dua orang inilah nang menyebarakan agama Islam di Madinah. Masih anum, Mus'ab itu masih seorang muda lagi. Ya, mungkin sudah dahulu biasa dikisahakan lah. Mus'ab itu adalah seorang pemuda idola di zamannya. Yang pakaiannya paling bagus pakaian, tunggangannya paling bagus tunggangan, rambutnya rapi, tersisir rapi, minyak harumnya itu beberapa meter kaciuman. Sampai bakasnya lalu aja orang tahu, mesti tadi ada Mus'ab lalu di sini. Bibinian kisah di rumah itu bilanya mencium bau Mus'ab tuh tahu sudah, langsung bajinguk di jendela, nih ada Mus'ab lalu, jaka ciuman bau harum. Nah, lalu di kalangan pemuda paling terkenal tadi pang Mus'ab nih, pemuda nang sangat dimanjaakan oleh kedua orang tuanya. Napa haja kahandak Mus'ab nih dikabulakan. Ya, ke zaman wahini tadi pokoknya nang saraba paling harat tu pang tatagihannya, baju paharatnya baju, sapatu paharatnya sapatu, kandaraan paharatnya kandaraan, perhiasan paharatnya perhiasan. Nya sugih mamanya abahnya. Dan sayang banar, dimanjaakan banar. Nah, lalu Mus'ab ini mandangar tentang agama Islam, mandangar. Lalu tertarik jua handak mandangar. Nah, lalu ada nang manunjukakan, amun ikam handak mandangar agama Islam, itu di rumah Al-Arqam Ibnul Arqam. Nah, lalu umpat masuk di situ, lalu mandangarakan Nabi mambacaakan Quran, Nabi manjelasakan tentang agama, lalu masuk Islam. Umpat mengucap dua kalimat syahadat. Dan walaupun sesudah mengucap dua kalimat syahadat, belajar agama Islam, itu nang paling ditakutani oleh Mus'ab itu adalah mamanya, ibunya. Sabarataannya kadada nang takutan lawan siapapun, kadada nang takutan kecuali mamanya tadi. Dan paling dihormatinya. Dan makanya takutan bapadah, karena tahu mamanya ini termasuk orang nang memusuhi, membenci lawan Rasulullah. Jadi kada wani bapadah. Inilah nang maulah hati kada tenang. Seorang masuk Islam, talanjur sudah cinta lawan Allah, lawan Rasulullah, kada kawa malapas lagi nah. Nah, tetapi lawan kuitan pun menghormati, sementara tahu mama ini termasuk nang sarik lawan Rasulullah. Jadi kayapa caranya? Tapaksa besunyi aja, disimpani aja, disembunyiakan. Jadi pura-pura kada kaya urang Islam bila di rumah. Nah, tetapi kena dengan sambunyi-sambunyi tulak ka rumah Al-Arqam Ibnul Arqam tadi, lalu di situ mengaji, umpat beribadat lawan Nabi. Pada satu hari, ketika dengan sambunyi-sambunyi masuk ke rumah Al-Arqam ini, ada nang melihat. Napa ini Mus'ab ini maka pina basimpan-simpan, lalu diiringi, diintipakan, sakalinya masuk ke rumah Al-Arqam tadi. Ka Darul Arqam ngarannya. Lalu nang ini malapurakan langsung lawan mamanya. Padahakan, nah tu anak pian tu nah. Sakalinya ini masuk ke situ. Dihadangilah oleh mamanya ini. Nah, beserta seluruh keluarga, tokoh-tokoh nang ada. Nang katika Mus'ab datang ke rumah langsung ditakuni dan kada kawa lagi mahindar, tapaksa bapadah. Nah, bahkan Mus'ab mengaku sudah membaca dua kalimat syahadat, bahkan langsung dibacaakan Al-Quran di hadapan mamanya tadi. Sarik banar mamanya. Handak dipukul oleh mamanya ja kisahnya tu, cuma baya maangkat tangan tu tatahan, wallahu alam, napakah kada kawa mamukul tu. Entah karena masih rasa sayang kah atau memang ditahan Allah Ta'ala, kada kawa bagarak tangan tu, kada jadi mamukul. Nah, lalu dikurung. Dikurung oleh mamanya, dikunci kamar, kada boleh lagi keluar. Dan itu lawas dikurung tadi. Sampai Mus'ab ini mendengar kabar bahwasanya sahabat-sahabat Nabi itu diperintah oleh Nabi untuk hijrah ke Habasyah. Jadi mendangar aja, ada aja banu nang menyampaiakan nih kawan nih. Mailangi, cuma kada boleh keluar pada kamar tadi. Nah, lalu tahu berita bahwa Nabi menyuruh sahabat-sahabat hijrah ke Habasyah karena Nabi tahu di Habasyah itu ada raja nang adil. Di situ orang bebas melaksanakan agama. Kada kaya di Makkah nih, kada kawa bebas. Nah, lalu mendangar itu Mus'ab pun berusaha untuk malapasakan kurungan tadi. An walhasil kawa lari dari rumah itu, lalu begabunglah lawan orang-orang sahabat-sahabat nang tulak ke Habasyah. Jadi hijrah umpat ke Habasyah. Ditinggalakannya lah segala macam kesenangan tadi, kada membawa apa-apa kecuali pakaian salambar di awak. Nah, itulah nang berkesan lawan Nabi kaya itu tuh, seorang pemuda nang terbiasa hidup dengan segala macam fasilitas, dengan segala macam kesenangan, itu rela meninggalkan seluruh kesenangan tadi demi Allah dan Rasul. Itu sampai diucapakan oleh Nabi tuh, ujar Nabi, aku pernah melihat Mus'ab ini orang nang paling nyaman hidupnya, disayangi oleh kedua orang tuanya dan ditinggalkannya semuanya itu karena kecintaannya kepada Allah dan Rasulnya. Pelajaran sebujurnya gasan kita barataan, terutama gasan pemuda-pemuda kaya itu tuh, kaya apa kita belajar daripada Mus'ab bin Umair itu supaya mautamaakan kecintaan kepada Allah dan Rasul itu lebih daripada kecintaan lawan dunia. Jadi selama orang nang penting tadi handak nyaman, handak fasilitas macam-macam, agama kada peduli, itu berarti kada kaya Mus'ab bin Umair. Nang bujur kaya itu makalahan tuh, biar aja nang sakit ke hidup kita, napa kan nang penting lawan agama ini. Kawa kita melaksanaakan agama, mengaji, kawa beribadah, dan bahkan kawa membantu dakwah agama Islam, itu nang penting, itu nang bujur itu. Bukan sekadar kaya apa supaya baju baik tadi, kendaraan baik. Napa-apakah lagi tah? Kadada umpatan di dalam agama, kada kaya itu tuh nang bujur. Kan padahal Mus'ab tadi handak nyaman tuh, nyaman kawa haja lawan mama lawan abah tadi, cuma kada usah lagi umpat lawan Rasulullah. Nah, tetapi rela maninggalakan itu barataan. Nah, isinya napa? Cinta, mahabbah lawan Allah dan Rasulnya. Nah, lalu nang dahulu jua kita sebutakan itu di antaranya adalah ada berita, walaupun berita itu sakalinya kada bujur, bahwa orang-orang Mekah sudah masuk Islam. Nah, padahal beritanya kada bujur. Itu karena tapangaruh aja waktu Nabi membaca Al-Quran itu di higa Ka'bah, lalu sampai kepada ayat sajadah, lalu Nabi kita sujud, barataan orang sujud, termasuk orang-orang kafir nang ada di situ taumpat jua sujud. Nah, lalu melihat itu tadi orang mengira, nang kada tahu nih, dikira barataan masuk Islam sudah orang kafir, padahal kada. Nya tapangaruh sesaat aja, imbah itu sarik banarnya lawan Nabi pulang, boh, jarnya kita disihirnya tadi sampai taumpat-umpat sujud. Nah, lalu berita ini sampai ke Habasyah, lalu mengira nang di Habasyah ini berarti di Makkah sudah Islam barataan, ayo kita bulikan. Maka bulikanlah orang-orang nang di Habasyah, termasuk Sayyidina Umair, bulik jua. Sakali sampai ke Makkah napa? Ternyata berita tadi kada bujur. Nah, itu. Lalu akhirnya babulik pulang ke Habasyah. Jadi Habasyah itu dua kali hijrah ke Habasyah. Habasyah itu iya Ethiopia. Nah, parak-parak Mesir lah. Di Afrika, manyubarang Laut Merah itu. Nah, cuma untuk nang kadua ini Sayyidina Mus'ab kada umpat lagi. Jadi sabahagian aja nang babulik pulang, sabahagian batinggal di Makkah. Nah, jadi karena kada umpat tadi ka Habasyah, inilah nang diutus oleh Nabi ka Madinah atau ka Yasrib tadi, gasan malajari orang Yasrib agama Islam. Nah, adapun di Habasyah, kenapa maka kada hijrah Nabi kita ka situ? Itu permasalahannya adalah Raja Najasyi itu bahkan masuk Islam. Rajanya nih, Raja Habasyah itu akhirnya masuk Islam di tangan Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib. Tetapi permasalahannya, Raja Najasyi ini kada kawa memberi izin lawan orang Islam untuk menyebarkan agama Islam di Habasyah. Karena nang terbanyak waktu itu orang Nasrani. Jadi itu negaranya negara Kristen. Rajanya pun asalnya Kristen, tetapi masuk Islam. Inya saurangan tapinya, nang mantri-mantri macam-macam ini masih Kristen aja, dan ini kada kawa maatur lagi, kada kawa. Dan sampai-sampai pasarnya kepada orang Islam, silahkan ikam melaksanakan agama ikam, beribadat bebas, tetapi syaratnya kada boleh berdakwah, kada boleh disabarakan ke rakyat nang lain. Dan ini penyebab Nabi kita kada memerintahkan lagi untuk hijrah ke Habasyah. Nah, kenapa? Karena sabujurnya agama Islam kada kaya itu. Agama Islam itu agama dakwah ngarannya. Allah Ta'ala mengutus Nabi kita, manurunakan Al-Quran, mengutus Nabi kita. Tujuannya adalah untuk menyebarkan agama Islam ini ke seluruh dunia. Jadi kada boleh Islam tuh dibatasi. Jadi Islam ini supaya tersebar ke seluruh dunia, satu. Kemudian nang kedua, supaya hukum-hukum Allah lah kaina nang maatur dunia. Dunia ini ulahan siapa? Ulahan Allah. Nang mana haja dah, negara-negara di dunia nih ulahan siapa? Ulahan Allah barataan. Amerika ulahan siapa? Ulahan Allah. Eropa pang, Inggris, macam-macam, Perancis, ulahan siapa? Ulahan Allah. Indonesia pang, ulahan Allah. Seluruh nikmat nang ada dari Allah. Dan Allah lah seharusnya nang maatur dunia ini sesuai lawan peraturannya. Kada boleh kita mencari peraturan nang lain, baulah-ulah saurang atau becacarian di lain, nang lain pada hukum Allah, kada boleh seharusnya itu. Dan inilah tugas Nabi. Dan sebenarnya inilah tugas umat Islam barataan. Jadi ketika orang masih memilih lagi hukum nang lain, belum dilaksanakan hukum Allah lagi, itu belum ada kesadaran tuh bahwa hukum Allah itu terbaik sabujurannya. Jangan pernah berpikir bahwa ulahan manusia, hasil pemikiran manusia itu lebih hebat, lebih baik, lebih cocok daripada nang datang dari Allah. Kada mungkin. Itu sangkan urang nang jahil bener aja, urang nang kada tahu agama, urang-urang nang, ya, urang-urang nang jahil ilmu agama lah, urang nang kada mangarti agama. Bahkan urang nang salah paham terhadap agama, walau inya Islam sekalipun agamanya. Kada ada nang lebih bagus daripada hukum Allah. Sederhananya kaya itu aja, nang tukang ulah itu paling tahu sudah kaya apa peraturannya. Jaka kaya sapida motor itu tah, sapida motor misalnya tuh mereknya Yamaha. Itu nang paling tahu tentang mesin Yamaha itu pabrik Yamaha jua. Buku nang kita pakai untuk memperbaiki, menjaga, maharagu dan sebagainya itu dari Yamaha jua. Kaya itulah merek-merek nang lain. Jadi ketika bumi ini ulahan Allah, manusianya ulahan Allah, barataan nang ada nikmat dari Allah, itu seharusnya mun handak salamat, handak nyaman, handak damai, turuti peraturan Allah. Nah, tetapi ketika orang kada mengerti ilmu agama, ya tadi kada handak banar menggunakan hukum Allah, katuju mencari di lain, bapikir saurang atau maniru-niru di lain nang kada pernah berhasil. Nah, jadi ini supaya kita tahu tugas kita orang Islam ini belum selesai lagi sebelum hukum Allah lah nang maatur seluruh dunia. Sebelum sampai ke situ tugas orang Islam belum tuntung. Dan kaya apa caranya? Caranya tadi adalah dengan dakwah ngarannya, dakwah. Artinya dakwah itu menyeru manusia kepada Allah ini, melajari, menyadarakan supaya orang sadar. Napa aja tadi peraturan di bidang apa aja, amun kada memakai hukum Allah, luput. Di dunia aja sudah kada pernah berhasil, apalagi kaina di akhirat mendapatakan siksa daripada Allah. Kalau di dunia nih, di urusan apa, misalnya di urusan rumah tangga, kita mencoba peraturan, ada cara berumah tangga nang paling baik, susunannya lain pada datang dari Allah, kada mungkin ada. Cara mendidik anak nang paling baik lain pada datang dari Allah, kada mungkin ada. Cara bertetangga, macam-macam, politik, ekonomi, napa haja tuh, bilanya lain pada hukum Allah, kada pernah ada nang sebaik hukum Allah. Ini yakin makalahan kita nih. Adalah nang lebih hebat daripada Allah, nang tukang ulah? Jawabannya kadada. Nang sakadar manusia dengan segala kekurangannya, mencoba-coba, mencoba-coba saurang, kada pernah berhasil. Kan jadi sebenarnya tugas orang Islam tadi kaya itu. Dan ini harus ada pusat dakwahnya ini tadi. Nah, dan itulah akhirnya nang terpilih Madinah. Nah, dan memang hakikatnya Allah nang menentuakan ini sudah. Nah, lalu Mus'ab bin Umair tadi tulak beserta dengan rombongan ke Madinah untuk menyebarkan dakwah di Madinah. Nah, walaupun ini masih usaha ikhtiar, nah, cuma tanda-tanda ini sudah mulai nampak ini bahwa kemungkinan besar Madinah inilah kayaknya atau Yasrib inilah yang akan menjadi pusat perjuangan agama Islam. Nah, nang mengawani, nang bakawan lawan Mus'ab bin Umair ini di Madinah, nang menyambut Mus'ab bin Umair itu adalah tokoh daripada nang enam orang pertama atau nang 12 orang nang datang kedua berbaiat Aqabah pertama ngarannya. Jadi 12 orang ini berbaiat tadi di Aqabah, itu disebut baiat Aqabah pertama. Pemimpinnya ngarannya As'ad ibnu Zurarah. Nah, lalu bahkan Sayyidina Mus'ab ini lawan Sayyidina As'ad inilah berdua bakawan, sama-sama berdakwah. Badiam pun di rumah As'ad ibnu Zurarah radhiyallahu anhu. Nah, lalu nang ka situ kamari berdakwah tadi tah, membawai orang masuk Islam. Dan kada gampang tu lah kalau nang tinggal malajari dua kalimat syahadat aja, sulit dakwahnya tadi. Nah, cuma di antara keistimewaannya, keistimewaan Sayyidina Mus'ab ini terutama adalah itu seorang pemuda nang, kalau bahasa kita wahini, pemuda gaul. Jadi pede orangnya dah. Lawan siapa-siapakah kadada istilah nang nya banu kita supan bapandir ya kalau lah, kada percaya diri, nang kaya itu ngalih orang berdakwah dah. Jadi harus terbiasa. Jadi ini keuntungan sidin nih, keuntungan Sayyidina Mus'ab ini orang pemuda nang gaul tadi tuh, kemana-mana biasa bakawan. Nah, orangnya asalnya pang, asalnya tadi orang pemuda. Pemuda napa ngarannya tadi? Pemuda idola tadi tuh. Jadi biasa aja menghadapi siapapun, kada pernah minder. Nah, itu penting tuh modal dakwah. Oh, nang saraba supan aja bapandir, aku supan ja. Kaya apa handak membawai urang kaya itu? Jadi kena datang ke satu kampung situ, nah itu diminta, ayo tolong pang bakumpulan sakampungan, bapandirlah nang badua ini tadi. Nah, jadi Sayyidina As'ad nang sudah patuh, nah urang situ, nah itu nang mengumpulakan, kena Sayyidina Mus'ab nang bapandir, ini nang membawai. Karena bila sudah orang masuk Islam itu belajar itu khusus datang belajar Quran, belajar macam-macam itu lawan siapa tadi? Sayyidina Abdullah ibnu Ummi Maktum. Itu nang melajari itu di rumahnya buta pang orangnya, jadi kada kawa kemana-mana. Cuma kebanyakan orang nang belajar ke sini nang bakuliling, nah, jadi berbagi tugas, tak ada nang beranai melajari di kampung nah. Orang datangan kena. Kemudian ada nang kuliling berdakwah. Dan kada nang mulus banar dakwah tuh, kada, sampat jua nang dicabutakan urang parang, sampat jua. Jadi pernah berdua ini datang ke satu kampung. Lalu mengumpulakan. Jadi banyak nang hakun, cuma banyak jua nang kada hakun tadi tuh. Imbahnya sudah ini dipandiri, dibacaakan Quran, dibawai masuk Islam oleh Sayyidina Mus'ab. Tahu-tahu kapala kampungnya, pambakalnya datang mencabut parang. Usaid kalau kada salah ngarannya, atau Usaid bin Hudair. Ikam kada usah macam-macam di kampungku. Nah, sudah, bajauhan aja. Amun kada handak mati, amun kada handak kutimpas. Nah, kaya itu aja langsung. Nah, jadi macam-macam jua tuh perjuangan dakwah tuh. Ancaman nang ngaran Sayyidina Mus'ab tadi itulah orangnya penuh percaya diri, tenang, apalagi di hatinya lawan Allah sudah ini perjuangan membela agama Allah. Jadi dihadapilah dengan tenang, dengan sabar tadi tuh. Ujar Sayyidina Mus'ab, ulun handak bapandir satumat nah lah. Pian hakunlah mandangarakan ulun bapandir satumat aja. Kaina bilanya pian rasa manarima, tarima, tetapi amunnya pian kada cucuk, ayo kami bajauh dan kami kada mangganggu lagi, saumuran kami kada datang lagi ka kampung pian. Cuma tolong amunnya pian bersedia dangarakan satumat ulun bapandir dulu. Kan lemah lembut kaya itu aja tah. Jadi urang nang ini tadi, Usaid ini tadi pintar jua orangnya kan, nang bungul-bungul pambakal. Pintar urang ini, baakal jua tah. Cuma tadi emosi banar aja, merasa nih rakyatku diganggu urang macam-macam, dibawai ke mana-mana kan nah. Nah, lalu ya aku mendangarakan, lalu duduk. Nah, imbah duduk itu dibacaakanlah ayat Quran. Dibacaakan dengan tenang. Tadi ya tentunya hati memohon kepada Allah supaya diberi hidayah. Nih ada pang disangui Nabi nih, ya kalau lah gasan berdakwah. Nah, lalu tertariklah ini Usaid tadi tuh, tertarik. Oh, bagus banar amun kaya itu agama Islam. Aku kada pernah mendengar kata-kata kaya ini. Amun aku handak umpat masuk, kaya apa nang harus aku perbuat? Ujar Sayyidina Mus'ab, cukup membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. An maka langsung membaca dua kalimah syahadat. Ngan banyak sudah nang tokohnya masuk, napa balaluan aja sakampungan, ayo kita barataan membaca, sakampungan masuk Islam. Ada jua pulang di kampung nang lain kaitu jua. Ketika di satu tempat itu mengumpulakan, ini nang tokohnya kepala suku ngarannya lah dari Aus. Mendangar tuh ada berdakwah di situ. Datangi, jar menyuruh ading. Ding, datangi, ding. Suruh bejauh tu nah, jangan maaur-aur kampung kita, ujar nang kepala sukunya nah. Lalu nang ading ini datang. Ayo ampihan sudah, bubar, bubar, bubar. Kaya itu aja tah. Ya, padahal ini Sayyidina Mus'ab tadi lawan Sayyidina As'ad ibnu Zurarah tadi tah lagi malajari urang, nah urang maajak masuk Islam. Nang sama dipandiri jua, tanang dulu pian, tanang dulu, duduk dulu. Umpat dangarakan dulu kaina, bila inya kada cucuk, kada usah, kada ditarima, kada papa. Kami ini sakadar manyampaiakan dakwah. Nah, amunnya pian asa manarima, ayu ditarima, alhamdulillah, munnya kada, kada papa. Nah, lalu duduklah urang ini. Akhirnya napa? Akhirnya tertarik jua, lalu masuk Islam. Jadi munnya bulik tadi mandatangi dangsanak, dangsanak tu ya nang jadi kapala sukunya tu dah. Sudahlah ikam usir. Kada kawa jua ulun, kada kawa mausir. Kanapa maka kada diusir? Inya ulun taumpat jua, ulun sudah membaca dua kalimat syahadat. Sarik banar nang kaka ini. Napa ikam maka taumpat-umpat? Ai pian kada mandangar. Coba pian datangi, pian dangarakan. Nah, lalu hakun ini tulak, lalu mandangarakan. Sakali mandangarakan napa? Masuk Islam jua. Kan kaya itu kisahnya tuh. Jadi permasalahannya kadang-kadang pula urang-urang nang kada hakun, nang tertutup hidayah itu inya kada hakun mendangar. Dari jauh aja tah mendangar habar nang macam-macam, coba jaka datang lalu duduk umpat mandangarakan, insya Allah ya Allah, di hati kita itu sebenarnya barataan ada bibit kebaikan itu ada. Barataan di hati manusia tu ada bibit kebaikan. Nang فألهمها فجورها وتقواها, jadi dalam Al-Quran, atau kalau ujar Nabi, كل مولود يولد على الفطرة. Pada dasarnya manusia itu ketika lahir itu nang utamanya itu bibit kebaikan itu nang ada. Jadi malah kejahatan itu mendatang. Jadi aslinya manusia itu baik, kaya itu. Makanya sambungannya, كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. Nang jadinya sampai berubah jadi Yahudi, Nasrani, Majusi itu karena abahnya lawan umanya nang melajari. Padahal aslinya sudah ada bibit kebaikan. Nah, tinggal kita menggali bibit kebaikan itu aja lagi. Nah, ketika berhadapan dengan orang nang baik, lalu dibacaakan ayat Al-Quran, dipadahakan ilmu-ilmu nang bermanfaat ini, mudahlah masuk. Jadi tugas kita kaya itulah jua supaya manumbuhakan nih bibit kebaikan yang sudah ada di dalam hati kita ini. Satahun ringkas, nah lah diringkasakan. Satahun kemudian, musim haji tahun berikutnya, tahun ke-12 kah sudah nah? Ke-13 daripada kenabian. Itu datang di dalam rombongan orang-orang nang bahaji dari Yathrib, itu sudah ada 75 orang Islam. Tetapi bergabung dengan seluruh jamaah haji nang datang dari Madinah nang berapa ratus jumlahnya, an 75 di antaranya itu orang Islam. 73 laki-laki, dua orang perempuan. Masuk Islam berarti pakulih napa ini? Pakulih Sayyidina Mus'ab tadi tah. Itu napa ngarannya nang kawa umpat bahaji. Jadi bulih jadi labih daripada 75 sabujurnya sudah. Kan dalam tempo satahun aja bapakulih lumayan banyak. Nabi kita berapa, 10 tahun, 11 tahun, berapa pakulih tah nang ada di Makkah? Di Makkah kurang lebih 50 orang. Nang di Habasyah, kada, 70. Di Makkah 70, di Habasyah 83 kalau kada salah. Nah, jadi sekitar 153. Itu selama kurang lebih 11 tahun. Lambat banar. Jadi orang Madinah itu memang lebih lembut hatinya, lebih mudah menerima kebenaran. Nah, adapun orang Makkah, Makkah nang dahulu, wallahu alam nang wahini lah. Takaras, takaras sifatnya. Ngalih banar untuk menerima tadi tuh, walau kebenaran sudah melihat. Sampai mukjizat macam-macam tadi melihat. Nang kaya Abu Jahal tadi tuh ditakuni, artinya ikam sabujurannya menurut ikam bujur kah Muhammad ini karamput kah? Menurut aku dasar bujur. Kan kaya itu dah. Mau kenapa maka ikam kada hakun baiman? Takarasi. Kan pangarasan tadi artinya. Bani Makhzum ngarannya adalah persaingan suku. Jadi itu nang kada boleh jua tah bagi kita. Antara Bani Makhzum, bani sukunya Abu Jahal, sama-sama Quraisy. Jadi sapadatuan aja Quraisy tuh, sama-sama dari suku Quraisy. Jadi ada Bani Makhzum, kemudian ada Bani Hasyim. Nah, lalu dua suku ini bersaing untuk merebut wibawa kekuasaan di Mekah. Nang lebih maju itu Bani Hasyim. Banyak nang tokoh-tokoh besar itu datang dari Bani Hasyim. Sampai nang terakhir Abdul Muttalib. Itu nang menjadi apa ngarannya, pemilik sumur Zamzam. Nah, lalu Bani Makhzum, padahal ini sama-sama dari satu suku, ini berusaha untuk menyaingi. Sampai ujar Abu Jahal sendiri itu pengakuannya, kami ini sudah seimbang. Sudah seimbang. Artinya dan sedikit aja lagi aku kawa mengangkat Bani Makhzum ini mengalahkan Bani Hasyim, sampai sudah kami satu derajat antara Bani Makhzum dengan Bani Hasyim. Tiba-tiba dari Bani Hasyim ini ada nang mengaku jadi nabi. Berarti kami cagar kalah salajur, kada mungkin kami mengaku jadi nabi jua. Dan ini nang aku keberatan. Nah, kaya itu tuh. Jadi kasukuan ini tadi, nah, jadi kada perlu kasukuan itu tadi lah. Jaka kaya wahini tuh kampung. Kampung kita ini lawan kampung anu sudah bersaing sama-sama maju, ini urang industri ini, seorang industri ini jua, seorang baulah ini di situ, baulah ini jua. Nah, lalu tiba-tiba di situ ada orang alim, ada anu, sudah umpatan aja mengaji ke situ, ya Allah, kada usah dikarasi gitu, jangan hakun mengaji ke situ, itu baulah jua. Kada kawa nang kaya itu, ini kada kawa diulah-ulah. Kan itu kisah Abu Jahal. Nah, tetapi balain tadi lawan orang-orang Madinah tadi, walau keras jua tokoh-tokohnya tadi, cuma didangarakan Al-Quran, menerima. Ada saikung nang kada hakun. Biasanya nang pangarasan ni nang tuha. Ngalih nang tuha nih. Amr ibnul Jamuh ngarannya, ini contoh nih lah, satu kisah nih lah. Itu di zaman Sayyidina Mus'ab ini berdakwah. Amr ibnul Jamuh ini urang tuha. Kada hakun masuk Islam. Padahal nang anak-anak sudah masuk Islam. Jadi berapa ikung baisian anak lalakian? Ampat ikung kalau kada salah anaknya lalakian aja kaampatnya. Masuk Islam sudah, nang bini pun masuk Islam sudah. Nang abah nang karas kada hakun. Baisian patung di rumah. Pokoknya mun aku umpat Islam berarti aku maninggalakan ini, kalunya sarik. Takutan lawan patung ini tadi nah. Nah, kalau katulahan kena ampih menyambah ini. Nah, takutan banar, jadi dihormati banar patung tadi, saban baisukan dilap, diminyak harumi, sujud di situ. Tuhuk nang anak ini maakali nih, mambawai kada hakun, pokoknya aku kada wani tu pang, ini mulai abah bahari menyambah patung ini kaya itu, bahkan kai badatu, ini aja sesambahan, maka kita mangganti ke situ lah. Umpat pemuda nang datang dari Makkah tadi tuh kada hakun. Lalu nang anak ini rapat bepandiran nih, ya apa am caranya supaya abah nih hakun, membuka hidayah gasan abah nih. Lalu ada nang tapikir kaya itu aja, kita rigati aja patungnya itu nah, nang kita anu. Jadi dicariakan kotoran. Jadi wayah malam abah guring dikulai lawan, ya lawan tahi sapi lah jaka kita tuh. Kulai patungnya tadi tuh. Jadi baisukan babaya bangun guring balaluan mandatangi patung haja dah, handak sujud di patung. Sakalinya malihat bakulai lawan Kotoran tadi tuh. Uma takajut. Siapa waninya ini mangulah ini, kena katulahan. Badadas maambil napa, dibasuh patung tadi. Lalu dilap, dikaringi, ampun, ampun Gusti, jangan sampai apa. Diminyak harumi pulang. Minta ampun banar, ini lain ulun, ulun kada tahu siapakah nang maanu pian kaitu. Sudah, tulak pulang kena bagawian. Malam isuk dikulai pulang kaitu tadi. Bahkan nang labih kotor lagi lawan darah, lawan macam-macam. Kena baisukan isuk kaitu pulang. Sampai tiga malam kaitu haja tuh. Sarik pulang mencari, awas, artinya siapa nang maanu Tuhanku nih, marigati Tuhanku. Malam nang kaampat, kebetulan ada anjing mati. Jadi ada anjing mati, buruk. Nah, lalu patung tadi diambil oleh nang anak, lalu dikulayakan ka anjing nang buruk tadi, lalu dibuang lawan anjing-anjingnya, lawan patungnya ka sumur wadah sampah. Baisukan mencari, kadada lagi patungnya, hilang sama sakali. Tiga hari sudah takulai lawan nang rigat haja. Hari nang kaampat kadada lagi, tapaksa sarik banar nah. Nya urangnya pincang pulang nah lah, nang ngaranan siapa tadi, Amr Ibnul Jamuh nih urangnya pincang. Jadi nang sambil pincang tadi kuliling-kuliling mencari Tuhan. Akhirnya di balakang rumah ada sumur buruk wadah sampah, dijinguk sakalinya Tuhannya ada di situ. Takulai lawan anjing, paparutan anjing nang takaluar tadi tah. Pada waktu itulah masuk hidayah. Sadang sudah ikam tiga malam, artinya aku tukang barasihi. Malam kaampat sakalinya ikam kada kawa mambela diri, kada kawa. Berarti aku nang bungul manyambah ya. Nah, kaya itu. Maka masuk Islam lah, akhirnya mengucap dua kalimah syahadat lah. Ini minta bawai lawan anak ke hadapan Mus'ab bin Umair, lalu mengucap dua kalimah syahadat. Dan itu sabahagian daripada kisah-kisah nang terjadi di Madinah sebelum kedatangan Rasulullah. Nah, dan ini menjadi sahabat mulia. Amr ibnul Jamuh itu terkenal salah satu sahabat nang kaina meninggalnya itu di perang Uhud. Nang minta izin lawan Rasulullah itu dapat perkecualian karena sebujurnya kada dibariakan berperang karena orang cacat. Jadi orang-orang nang tuha, nang uzur, orang-orang nang cacat itu kada dibariakan umpat berperang, nang sehat-sehat haja. Nah, tetapi kena Amr ibnul Jamuh ini tahun kedua, tahun ketiga Hijriah itu umpat perang Uhud, minta izin lawan Rasulullah. Ujar Rasulullah, ikam dapat karinganan dari Allah, kada usah berperang, kada jar. Ulun handak jua masuk surga. Lawan ulun handak manjajak surga dengan batis ulun nang pincang ini, jar kaya itu lawan Nabi itu. Lalu diizinkan oleh Nabi berperang. Nah, lalu kaina meninggal di perang Uhud. Nah, lalu ini tadi di musim haji berikutnya tadi datang 75 orang. Secara sambunyi-sambunyi itu mereka mengutus dua orang itu menemui Rasulullah. Lalu bapadah mengisahkan bahwa ada 75 orang di dalam rombongan nang dari Yasrib itu sudah masuk Islam dan mereka hendak batamu lawan Rasulullah. Dan waktu itu Nabi kita lawan paman sidin, Sayyidina Abbas. Nang masyhur di dalam tarikh itu Sayyidina Abbas itu belum masuk Islam. Tetapi ada sebagian ulama bahwasanya Sayyidina Abbas ini masuk Islam tetapi menyembunyikan keislamannya. Jadi sabujurannya tuh ada namanya bahwa masuk Islam, cuma disembunyikan Islamnya itu daripada tokoh-tokoh Quraisy nang lain. Nah, lalu sidinlah nang berada di Mekah bagabung lawan orang-orang kafir Quraisy. Nah, cuma sebenarnya sangat membela lawan Rasulullah. Nah, jadi sayang banar ini lawan kamanakannya nah. Nah, tetapi dari situlah tahu napa apa kejadian di Mekah, rencana-rencana orang kafir ini, Sayyidina Abbas inilah kena nang memberitahu lawan Nabi. Nah, orang-orang kafir Quraisy sendiri kada tahu bahwa ini sudah masuk Islam secara sambunyi-sambunyi. Lalu bapadah tadi nang utusan daripada orang Islam ini bahwa mereka hendak batamu lawan Nabi. Nah, lalu ujar Nabi, kaina malam. Imbah sudah urang guringan, tangah malam, kaina kita bertamu di Aqabah, di Mina. Nah, lalu secara sambunyi-sambunyi. Nah, tunggal ikungan ini urang Islam ini. Jadi dari talinga ka talinga, dari mulut ka mulut nah. Dan malam ini artinya kita bertamu Nabi. Cuma kada wani ini bapandir di tangah urang banyak ya, dirahasiakan. Ya, lalu kaluar pun tunggal ikungan jua, kaina ada urang lalu lalang, lalu lalang kaluar, ada nang jaga kita handak ka WC, ini kaluar, sakalinya tulak ka situ. Kada nang barumbungan tuh, kada. Dan sampai terkumpullah mereka itu barataan 75 orang tadi di Aqabah. Di situlah mereka pertama kali bertemu dengan Rasulullah di Aqabah. Lalu terjadilah ujar mereka itu, "Wahai Rasulullah, kami handak babaiat." Jadi baiat pulang di situ tuh. Artinya mengadakan perjanjian. Nang itu dipegang perjanjian tadi. Lalu terjadilah ringkasnya di situ nang disebut dengan bai'ah atau baiat Aqabah kedua. Nah, selain daripada baiat Aqabah pertama, yaitu isinya tadi berjanji untuk tidak menyekutukan Allah, kemudian tidak mengerjakan maksiat-maksiat, mengerjakan perintah-perintah Allah, itu ada tambahan. Yaitu mereka sendiri nang meminta, "Ini janji kami kepada Allah, wahai Rasulullah," ujar bubuhan Madinah. Nah, sekarang apa janji kami lawan pian? Nah, ujar Nabi, janji ikam lawan aku, aku maminta supaya melindungi aku apabila kaina aku hijrah. Nah, jadi sudah mulai tabuka ini. Seandainya kaina aku hijrah ke Madinah, aku maminta supaya ikam bajanji melindungi aku sebagaimana ikam melindungi bini-bini dan anak-anak ikam dan keluarga ikam. Lalu ujar saikung pulang, "Gasan kami napa, wahai Rasulullah?" Itu gasan pian, artinya kami diminta untuk bajanji kaya itu lawan Allah tadi, melaksanakan hukum-hukum Allah, suruhan Allah. Lawan pian kami bajanji melindungi sebagaimana kami melindungi anak bini, artinya kami rela mengorbankan nyawa untuk membela pian. Nah, seandainya ada urang nang memerangi, kami siap umpat berperang lawan pian. Gasan kami napa, wahai Rasulullah? Ujar Nabi, "Walakumul jannah," gasan kalian surga. Barataan baucap, "Radina," kami ridha, wahai Rasulullah. Ini pulang sabuting keistimewaan daripada orang-orang Madinah. Nang penting jadi pelajaran gasan kita. Mereka kada maminta napa-apa kecuali akhirat. Kadada bersyarat napa-apa. Kadada handak jabatan, kadada handak harta, kadada handak apapun. Jadi cukup sudah janji dari Rasulullah, napa gasan kami, kami siap artinya berjuang membela agama Islam, membantu pian menyebarkan agama Islam, bahkan seandainya boleh jadi kaina kita berperang melawan orang Arab keseluruhan. Apa nang kami dapat sebagai imbalan, sebagai balasan? Ujar Nabi, surga. Barataan kami ridho, kami siap. Nah, itu satu pelajaran penting gasan kita, kaya itulah sebenarnya di dalam memperjuangkan agama ini. Jangan kita berharap napa-apa. Kalau aku siap berjuang, tapi kaina apabila berhasil, aku jadi rajanya, aku jadi pimpinannya. Kadada urusan handak jadi napa-apa. Nang kita cari adalah karidaan Allah, nang kita cari surganya Allah. Itu lebih daripada cukup sudah. Dan itulah nang terjadi lawan orang Ansar. Pada waktu itu, tiba-tiba di seluruh Mina, perkemahan-perkemahan di Mina itu mendangar ada suara nang nyaring banar, padahal kadada mik, tapi barataan mendangar. Jaka bahasa kita kaya ini, model kaya pengumuman, saling nyaringan, kada pernah orang mendangar suara sanyaring itu saumur hidup. Tariakan kepada orang-orang nang ada di situ. Wahai orang-orang nang bakemah di Mina, ini nah Muhammad, inya sedang bakumpul dengan satu kaum, inya handak memerangi kalian barataan. Takajut barataan mendangar, Nabi mendangar, sahabat-sahabat orang Madinah mendangar. Siapa itu nang maumumakan itu tadi tah? Sakalinya tahulah, iblis. Jadi iblis kada tahan lagi melihat ini karena ini awal-awal cagar majunya agama Islam. Lalu inya handak memati'i barataan itu tadi, caranya tadi dipadahakannya pertemuan rahasia itu tadi. Kan lalu Sa'ad ibnu Ubadah itu di antaranya bubuhan Madinah itu langsung mencabut pedang aja. Wahai Rasulullah, ini cagarnya cagar datangan orang ke sini. Kami siap berperang. Kada, jar Nabi, jangan, jangan. Simpani pulang pedang kalian dan bubarlah kita masing-masing. Lalu masing-masing bubar. Nah, lalu menyelinap ai masing-masing cari jalan, lalu pura-pura kada tahu tadi, lalu babulikan ke dalam kemah. Nah, itu tokoh-tokoh Quraisy terutama yang ada di situ langsung aja bergerak mencari, datang di mana, di mana ada orang bakumpulan, siapa tadi nang bakumpul lawan Muhammad. Barataan kada ada nang tahunya karena orang waktu itu guringan. Bahkan sampat mereka memasuki kemah-kemah orang Madinah, orang Yasrib. Nah, tetapi orang Yasrib itu cuma sebahagian kecil aja nang Islam, 75 orang, nang berapa ratus tuh orang kafir. Ujar orang kafir, kami kada ada tahu apa-apa. Kan ada orang Islamnya ya batunduk aja, basunyian aja situ. Nah, lalu walhasil kada batamuan. Nah, tetapi ini tarus mencari karena memang sudah dikhawatirkan jua oleh Abu Jahal dan kawan-kawan ini bahwa ini ada orang luar nih nang sudah menjalin kesepakatan lawan Nabi, kena membela Nabi, kena dari situlah pusat agama Islam, kena kita nang cagar diperanginya. Ini sudah curiga. Nah, lalu terus mata-mata disebar, dicari. Lalu kebanyakan isyarat itu menunjukkan, walaupun kada kawa pasti, bahwa ini nang kelihatannya ini bubuhan Madinah, bubuhan Yasrib. Kelihatan nang menurut berita banyak pina keluar masuk tadi tah, pina basimpan-simpan kena ada, banu ada melihat berjalan di tengah malam itu orang Madinah. Jar nang saikung, aku pina ada jua melihat pina kaya orang Madinah jua. Nah, lalu akhirnya mereka berkesimpulan bahwa musti orang Madinah jua sudah. Nah, lalu mereka mendatangi orang-orang Madinah, ternyata orang Madinah itu sudah bulikan ke Madinah. Jadi ketika sudah putus kesimpulan, yakin bahwa ini musti di dalam golongan orang Madinah, maka dicarinya orang Madinah tadi. Sakalinya orang Madinah sudah bulikan. Tuntung sudah bahaji, sudah bulikan ke Madinah. Nah, lalu dikejar di tengah jalan ini, cuma batamu saikung nang ada tadudi. Ngarannya Sa'ad bin Ubadah. Nah, Sa'ad bin Ubadah inilah nang tatangkap. Jadi ini nang tatangkap oleh orang Quraisy. Imbahnya tatangkap tadi langsung ditakuni, ikam umpat masuk Islam jua kah? Oh, lalu mengaku masuk Islam, langsung dipukuli, bahkan dipasung di situ. Nah, lalu kemudian ada nang maras. Nah, lalu batakun, ikam adalah baisian kawan di Mekah? Ada, si anu lawan si anu. Lalu ini nang menghubungi kawannya itu tadi tokoh di Mekah jua. Lalu dengan berkat dua orang kawannya inilah, lalu dibebasakan, lalu bulik pulang ke Madinah. Nah, cuma inilah kisah Sa'ad bin Ubadah. Ini dari suku Khazraj. Ini nang sampat disiksa oleh Abu Jahal dan kawan-kawan karena katahuan masuk Islam dan berjanji berbaiat lawan Rasulullah. Sa'ad bin Ubadah ini adalah salah satu karena tokoh daripada Ansar. Bahkan amunnya pian ingat pedang Sa'ad bin Ubadah itu pernah dipamerakan di sini. Kada ingat lagi kalau lah. Nang manakah pedangnya tuh, ada tuh tulisannya pedang Sa'ad bin Ubadah. Beberapa hari kemudian datang surat daripada Mus'ab bin Umair, "Wahai Rasulullah, kami sudah siap menyambut kedatangan pian dan sahabat-sahabat dari Mekah. Silahkan hijrah ke Madinah." Nah, itu isi suratnya. Jadi inilah awal-awalnya. Jadi bahkan di dalam surat itu kabar gembiranya napa? Ujar Sayyidina Mus'ab, "Wahai Rasulullah, tidak ada satu rumah pun daripada rumah-rumah di Madinah, maksudnya daripada Aus dan Khazraj, kecuali sudah dimasuki oleh Islam." Minimal sabuah rumah tu saikung masuk Islam. Bahkan sudah banyak nang sarumahan-sarumahan masuk Islam. Nah, artinya bahkan di Madinah sudah lebih banyak orang Islam daripada nang balum masuk Islam, walaupun masih ada nang balum masuk. Nah, dan inilah nang manggambiraakan lawan Rasulullah. Cuma Rasulullah mahadang. Mahadang napa? Mahadang perintah Allah. Karena Nabi kita kada pernah bertindak dengan pikiran saurang. Nah, datanglah perintah dari Allah menyuruh orang Islam hijrah, maka diperintahkanlah, diumumkanlah oleh Nabi kepada sahabat-sahabat nang ada di Mekah, kita sudah dapat izin daripada Allah untuk hijrah ke Madinah. Maka mulailah perjalanan hijrah ke Madinah. Nang pertama daripada orang nang hijrah ke Madinah, Abu Salamah ngarannya. Abu Salamah. Ini pamulaan. Nang bini ngarannya siapa? Ummu Salamah. Ngaran anaknya siapa? Salamah. Cuma nang perlu pian tahu, Salamah itu lalakian. Nah, kaya itu pulang. Jakanya di anu kita nih Salamat ngarannya. Salamah, lalakian. Jadi Abu Salamah ini tulak hijrah pertama-tama. Lalu lawan Ummu Salamah. Padahal Abu Salamah lawan Ummu Salamah ini orang nang umpat hijrah ka Habasyah. Nang pertama, tapi nang kedua kada umpat jua, kaya Mus'ab jua. Nah, lalu hijrah pulang ka Madinah. Pamulaan nang tulak itu mendengar berita tu langsung Abu Salamah lawan Ummu Salamah ini handak tulak. Sakalinya kaluarga Ummu Salamah ini datang. Kada mambariakan lawan Ummu Salamah ini tulak. Artinya, ikam, wahai Abu Salamah, handak tulak, kayu tulak saurangan. Ini kaluarga kami kada boleh dibawa ka Madinah. Nah, lalu dipisahlah Abu Salamah lawan Ummu Salamah. Bahkan ada nang meriwayatkan Salamah itu masih bayi. Itu handak dibawa oleh Abu Salamah itu ditarik sampai pacul tangan. Lalu dipisah. Nah, diambil diharagu anak nang Salamah ini. Ini keras bubuhan keluarga Ummu Salamah. Ini karena Ummu Salamah ini menjadi bini daripada Rasulullah. Ini lah kena nang akan datang tak. Ummu Salamah itu bini Nabi. Salah satu daripada bini Nabi ketika sudah meninggal Abu Salamah itu dikawini oleh Nabi, Hindun ngaran sidin tu Ummu Salamah. Hindun wa Zainabun kadza Juwairiyah. Hindun tu Ummu Salamah gelarnya. Nah, itu salah satu penderitaan kena nih kisah terpisah dengan Abu Salamah. Atau walaupun kena akhirnya, kan ketika saban hari Hindun ini atau Ummu Salamah ini duduk di pinggir kota, keluar kota Makkah duduk, mencangangi ampah ka Madinah, tapisah lawan laki, tapisah lawan anak, akhirnya maras keluarganya tadi, parabisannya Salamah tadi dijurung, lalu disuruh tulak ka Madinah, lalu menyusul badudi kena lawan Salamah ini tadi. Nah, lalu akhirnya di Madinah bertemulah lawan Abu Salamah. Nah, lalu kaya itulah akhirnya satu persatu tulakan secara sambunyi-sambunyi. Barataan hijrah itu sambunyi-sambunyi kecuali saikung nang terang-terangan. Ketika sudah siap untuk hijrah, barang-barang dikumpulakan, malah tawaf nang saikung ini kuliling Ka'bah, lalu maumumakan, "Aku handak hijrah." Siapa handak umanya kamatian anak? Siapa handak abahnya, apa, anaknya jadi anak yatim? Hadangi aku di subalah gunung, ujar nang saikung ini, aku handak hijrah. Itulah Umar ibnul Khattab radhiyallahu an. Saikung kadada nang waninya bapandir. Ada nang lain barataan ditangati urang. Ada ini saikung ini nang paling jagau. Sayyidina Abu Bakar Siddiq datang jua, "Ulun, wahai Rasulullah, minta izin handak hijrah jua." "Kaina dulu," jar Nabi, "kaina dulu. Kalu kaina aku mahadangakan gasan ikam kawan nang cucuk, kaina ikam cari kawan dulu." Lalu tulakan nang lain. Datang pulang Sayyidina Abu Bakar Siddiq, "Ulun, wahai Rasulullah, bolehlah sudah tulak?" "Kaina dulu," jar Nabi, "kalu kaina ada kawan gasan ikam." Sampai tiga kali itu datang, kada dibariakan haja oleh Nabi. Yang sakalinya kaina ini nang mangawani Rasulullah. Nah, cuma hijrahnya Rasulullah itu panjang kisahnya. Insya Allah kaina kita sambung pada pengajian akan datang aja. Insya Allah pada pengajian akan datang kita membicarakan tentang proses hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pengumuman ulangan lah. Apa ya? Anu, ziarah Wali Songo itu jadinya Wali Lima plus Wali